Eben Thomas a lavare e deus kement-mañ te da gousket e-tal da benn-kolo ha da astenn da zivesker dindan an heol e-pad ma 'ma toull arall he labourat. Petra? Me er fenien ha 7107 paotr al laezh diaezhennet warn-ugent n'am eus ket klevet pellho ken bras-gaou. Deus amañ ouioù pa zeskiñ ni penaos kontageier ha deus amañ pa zeskiñ ni penaos en den dour da Termoget on an erat, tolevez ar c'habrer. Lavar ta c'hoazh. Ket ket zo leun a bersonted. Hey, Ez oan den da revel atomoù. Ha setu Thomas a lavaras ya. O deus ket mat da gousket din e penn ar benn ha da astenn da zivesker gant ma all labourat. Ya. Ma, responta mat eus Gregory. Ya, gant e bihan holl. Non, n'eo ket ret Jakez mat emaon. He, N'eus ket ket war houtel aet o serr tudoù. Oh, mat eo atav. Katellig a breno tailhet all, hein? Ha petra a ra Katellig a ra hounnezh? Katellig? Te a c'houlenn ganin, Jakez, pa munut zo petra edo ar stankañ ar foar. Ya, en dibennadenn ken etrezomp. Ma, n'eus ket kavet, hein. Me n'on ket kreñv war labour penn, kreñv on war hemañ. Petra zo stankaet oa? Lardik, Ya, ar blev war kein al loened gwioù. Ya, ya, ah, zo gwir oa. Ha bremañ, hein, petra lâre Katellig ur c'houn? Oh, Jakez. Ma c'hwezhfes. Na, oblijet on da lâret memes tra. Katellig a lavare, Jakez zo douget en disterañ war ar boeson kre. Ya, lavare-hi, un hanter-boutailher rum a zo chomet en ti abaoe en diskentañ bloaz. Jakez zo chomet e-unan da gêr hiziv. Me zo sur pa zistrein da gêr, an ozhac'h ne eo griset ur bouteilh. 3000 sac'h a-raok o brein. Piv 'meus goulennet ur bouteilh nemete 'meus klevet un diverradenn outi. Penn-bourr. Ah, ha me evel-just e bako an abadenn avat. Hein, matre paret ar gêr 'ta, noazh ran, n'oc'h desket dit ober troioù-kamm hag me stanket en toull gant an añselien. Te a eo piv zo bet neaz. C'est pas, c'est pas sûr. C'est la Ar pezh-c'hoari zo bet skrivet gant Per Jakez Helias e bloavezh 1950, en 1950. Setu Jakez, Jo! C'hwi a c'hell kompren piv o tregeiñ a c'hell ar deomp petra a ra Nann Michel edo. Ha Gwilhou Ya, go!